Hello, Karbi New Year. Ole lo. Karbi Happy New Year pini ke lasi netum ta ladak Adung Terang hem si ka-celebrate lo, kapangcheng lo dei ha. Lake phak ok, alu bokbok lo. Ne si ketun lo dei. Lapu ke nini ke lang-ok ke-fry, lang-ok ke-fry lo. Jo, daton mokha. Laba alun ro dum bang lo, DJ. Jo. Hero de he. To la ne pai de he, ben medam pathudun osomar dum alongsi anke sarli jang abang ke cameraman. Chituli rapet. Ne ketuli lelo. To Arhan. Karno. Facebook page yang puji hada. Pinto lo lagi. Jogo. Pe-ik sip he. Nangpo he. Netum wifi la. Oh, nangpo pe-ik jok, po mo la. Mate. Kali. Palak bhaji. Lang-ok fry. Anke ladak ke tinto dolo. Anke salad, hanserong, anke lake phak-ok. Dikha do phak-ok. Ye dekho phak-ok. This is my plate. Ne ketun han an son lo. Lapu ya lo bo ha. Ame kejang isi ke, krem lo. On hello. Morning everyone. So adap prang prang jo ne jirpi Serdhon along kedun ama hedi, alang ajirpi Bihari pi along nangdun tha. Pajalo blouse ke poro amatsi hedi, blouse che-en nami pajalo amat ajirpi abang ke sa nangdang pipin lo. Ne Bihari hem vang longle pin lang guys. Chainong dopik, anke kakhir ta dopik jo le pen hem ke. Kakhir anke ne paneer, paneer ta theklong. Paneer, paneer. Paneer. Pure lo, latum ke hedi. Non puri nangkebonai pilok lo puri. Nong kethe the he. Bala ut ke, bala ho, bala ut ke la. Bala ut. Da, da mo. Lapu Birla Gate lelengko dolong apu left side hedi Saraswati Mandir do mati Nepali bosti pen. Lapu Nepali bosti pen penang an arlo dam pen Bihari bosti do jo. Hem adung hata vang bebe hedi. Adim the pu lapu ke Bihari arong bato. Chainong. Pen la sokpun. Wrong feelings lo guys, sokpun. Ipu e berong lo. Oh. Han me sop sop. Oh, pasang tha bo. Chok lo. Aru isi netum ta pekok offer nangchelang lo de, dak honki honki along pen pangchengpo. Lapen nana tong kelang dampo ne. Pekok het bukhai di, to tangte arlo lut nang de. Sol pen jat longledet. Laso pini color lang mesen na. This. Color. Non honki honki pen vang-et, non dak Serdihun boutique along paidampo de ha. Hapa nama? Chok lo nek nang igang khon dun tok. Pekok lo, pini lo, sok angton. Third stoppage ke Bibi Embroidery along lo, Bibi Embroidery along pen lo ini longle ne. Let's see. Atumi arnisi pen nangphak ma jo. Option avedetlo. Ka-reject tang saide lo non, maybe Nirmal Fancy Store along nelitum ako puthot langdam thupo, offer pibom bise. Bang ke Nirmal Fancy Store de ha, ladak ta offer pibom pu dak ta ning dok thai dui ne mene. Na mi anda ne kangvai pot bang hai. Ek hon ki hai na, ho ye. And the another one is this. These all are brush paint and it's very beautiful. Decorated. Excuse me. This side. Chipi adam putpun eke. Okay guys, so now we are at home. Lahenlo jo, pekok pakni lele. Nepei pak lapen neli methang epak, lasi mo pekok bang non mat ke reveal avelo de. Anke mo festival si reveal pinpo. So that's it for today's video. If you like this video, give it a big thumbs up and don't forget to like, comment, share and subscribe. Bye bye.